Alright, omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV good morning rituko ria Ijumaa ase togendete koba togokwarigereria omoroberi bw'ensakia tochagete chinsa ikomi na ibere chia mambia twakunire ake ake igoro ye chisemi ase tonyara koba togotwara omogeni oito na bono iga ime studio eseti engima y'abaishimiwa banyare koba bagoikerana Ase tokoba togokwanera igoro y'amagenderero omwaka ochakire kegima, kero kende ntonyare koba togokwana barabwo chinkwana chia bene emeroberi babegete ase omwaka o kabere, ki ngaki bagenderete koba ase chiobisi chiabo. Omweshimiwa Boss Mairora omo MCA bwe ward ya Masimba karibu sana ime egetaseni kia Ndizi TV kwania omonto omorigereria. Asante mbuya mono abanto baito ba Ndizi TV nabakwanirie amaiga amange yeah. Mbuya sana karibu ime ya omoroberio. Peter Otachi nomo MCA bwe ward ya Monyerero. Eh, eh, nainche tiangire ribaga eri gokwania abanto bonsi batorigereretie gusii engima, na abanto bane ba Monyerero, eh, mbakwanie ng'a happy new year, torarorane ase omwaka oyo, Naende nabasaba ng'a totegererane tomanye ng'a meroberi ki tobwate gochia bosia ase abanto baito. Mbuya mono, karibu sana naye omwanchwa omorigereria chingaki togochia koba togosanga enekia buna ekerengerio kiago nobwate ribori riago gochia ase abarai bago abwo kwanyarete koba gokoboka amaambia chuni kwaenekia ng'a kwarobeire eraini okabakera ekura ase ekerenga giokoenekia ng'a banyare koba bagoikerania amagenderero abo naye ore eboss ng'a boss mayo orateba ng'a chibosi chiane Eh, abanto baria bande bandiga. Abanto bande bamazimbe. Mbuya mono sana. Nabo abadosi. Nabo abaete abadosi. Anyway, eri nario erieta nare korigia iga agoteba ng'a inwe ninwe abadosi bane. Nkagete eh, omweshimiwa naye baria bagwakerete ekura nabwo abadosi babo. Nabo ere igo. Igo bono ki bagogotoma nabo babwate remote. Bagogotebia ng'a mute, mute. Bagogotebia ng'a walk, walk. Mente volume, mente volume. Kiria agwo, kiria igo. Bono nabo bare iga iga ase estudio, togosanga amo nabarabwo. Amatemo nasogete omweshimiwa, na ase eward yao ya Masimba tari ntunda ntang'ani kegima Ekwanyare koba gokorokana kobwate emeroberi ao. Ng'inyorete nkwanyarete koba gogwesokia bene ase abana baria banyorete amarks 350 gochia igoro nkagete, na baria banyorete bagende university nkwarangeria omoroberi oyio okwane ki nkwanyare koba gokobasira. Inee, inaki performance yarenge ase eward yao? We tried, abana mbatemete gokoria buya, Yes. esukuru ya Metembe, but the performance I want to say yarenge buya. Naigure abande bagoteba it is because of this 100% transition, abana bakoba abange so the means cause it's a lot of excuses but nabo chisemi chire igo we want to wish baria bakoreta amatemo a form four all the best Yes. ntobwate baria bakoenda chi university and through the Kenya Kwanza agenda ntobwate a very improved system ya TVET Yes. So we want to request abana baria batanyorete grade ya okogenda university bagende chi TVET banyore different skills erinde bache gwekonya amagima abo gochia mambia igaa. Alright, asante sana mheshimiwa kero kende ninkobori ng'a have you been challenged na amatokeo ayio kero kende meroberi ki orabwate nimanyete ng'a anene nonye chiserekari ekero togokwana igoro chisemi echi anene igo chikohang ase enational government korende kore omoraie aria ase grassroot abanto nabo bagote ng'a mheshimiwa okorora ng'a chisemi chikorire buya ntokobori kero kende emeroberi ki oranyare koba gokobeka karibu sana mheshimiwa Peter Otachi what happened? Ase ewodi yane ase amatemo akoretwe aya abere, KCPE na KCSE, ntagete goteba ng'a KCPE inche ewodi yane abanto mbaetete, Yes. ntobwate abana babwate marks 400 more than abana 30 korwa ase ewodi eywo. Abana babwate marks 350 nabo bare ang'e 300, na abana ba 300 na abange bare, Yes. na abande bare babwate marks between 200 to 300, na abange bare generally. Na barende igo, naende mbaria babwate amarks below 200, lakini mbari baange mono. So eh, ase omwaka oyo aro performance yarenge engiya ase amatemo a KCPE. Eh, amatemo a KCSE last year ntwabwate emechando, sukuru eyemo yare korokwa Entandari yabwate chi E chinyinge sana last year. This year it has improved Yes. when it got those eh, very number, many number of E's ntwatwarete emeeting na abaibori, togakwana amo na abalimu, tokarora ase eproblem yarenge, togatema gofix. Naende ntari goteba ng'a bono iga abana mbaetete abange gochia ase university as compared to last year. Alright. Esukuru yararire aria bono ekorokwa Itibo, Itibo Boys, yabogete bono iga konya konyora emean score ya 5, 4, bono iga yabwate emean score ya 7.7. So it's a big improvement, naende chisukuru nchire ndoche ng'a nachio chiachakire go drop ne giant school ekorokwa Kenyoro, Yare go perform buya ndoche ng'a eround eye aro yatemete koingerwa ake eyakorete buna last year but inde generally the performance was good. Alright, mambia ya bono no tokorarigereria amang'ana ya chisemi omanyete is part of the agenda ye serikali ere ne county boigo kwene ki buna yanyare koba egosi. E challenge nero oro mweshimiwa boss ise korigereria ase abana baria banyarete koba bakosoa form one barenge over 1 million lakini ase emiaka ene ase process ya korwa form one goikera form four. Twanyorete abana abwo banyare koba goisaransera amatemu bare 888,000. Emineti ase goaka omobaro oyio nabo okonyora ang'e omobaro ore bw'abana 175 within 4 years batamanyiri ase bare. Is it a drop out ere enene ase ward yao naki ere? No, we don't want there is a dropout. You know, that's a, a national crisis. So we cannot peg it at a ward. Yes. But then the, that's normal as, as we grow in terms of education. Nabo konya abande bachenjiri batigire bachire chicourse ching'ao. Yes. So that the ministry should be able to tell the, the country na nki kegenderete na momanyete ntobwate a very competent CS. Yes. He will give us a report as far as amang'ana aya amatemo are. Egento natebe nkeri na amang'ana abana aba bagote form four like I can I'm a proud man that was the among the first cohorts ya abana baria nare kong'ea go support amang'ana class eight. Yes. Nabagurera maybe chikalamu naba motivate amatemu some of them they have done very well. Abande mbareo bachiete Nyambare Boys, I've seen boys bago score clean A's. So the performance teri buya at the, at the world level but ekero okonyora bono okorenta abana bonsi bakorete korwa isiko, Yes. okonyora abana mbuya bakorete buya. Class 8 they did very well, school ya Ramasha about abana 40 babwate marks 300 above. Yes. It has been doing well school ya Ramasha sana. So generally we, we, that's what we have on table. Alright, mbuya mono kegima. Bono totagete toiranere amang'ana y'oboteneneri bwe chibodi bwaito ecounty yaito ya Kisii. Omoroberio bw'obwanani bwe chibasari Honorable Boss Mairura igoro nigo agete ekambi ase econstituency ya Nyaribari Masaba gati yabo eward ya Masimba. Yeah, yeah, yesterday intwaete abanto actually abarari abarari baito mogoteba chibasari omogochimweba chiform tware kwa abanto ebasari ebasari enchera ekoe ekoenanu na eng'ao ekero ekero yairwe yasoire account Yes. nari goteba kwaire abana chibasari lakini mm mwabeire mokoraria emotino ewiki engima nonye chibasari Chibasari. chikoenana. Igoro ntwaete abanto chiform and the governor was at my in my ward Yes. Abanto bachete abange sana close to 3000 people because yokogania okore igoro Yes. lakini criteria ekero gegoika abanto goika ngoika bare baria bande kwanyora omonto ochete obwate expectation oirana magega gose togoteba ng'a toraa abana abaibori baria ba abana batabwati abaibori pi abana baria babwate batabwati abaibori bonsi abana ba ebirema abana ba abasubati baria batasogeti. Naende batabwati okwenyara, abana b'abaibori baria batari kwenyara pi, nabo bare babere lakini mbabwati besa, so ekero twasetire criteria, nabo okonyora naende abanto bakeire. We had 1400 forms, chionsi chiabete distributed, tware koa chi kera esublocation. Chiform chireng'aine, abanto babagana. Ase okonyora abana bare abana bare abake, like a good example nya kwende sublocation yane ya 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 Nyanginda, we gave them 120 lakini abanto bagatoka abare 103. So 17 echi baereri bae sublocation eng'ao eribwate population ere igoro. It ya exercise nkiarenge smooth, lakini totogoteba na abanto bande mbanyorete chiform and I thank the governor yatebete ng'a nkoment komentere chiform. More specifically abanto babete affected na abanto b'engorwa sub-location ebwate abanto abange sana Yes. naboigo na abanto ba Ramasha sub kwende sub-location ekorokwa Metembe nere abanto mbabete affected because riria Michoki abanto bonsi babete sorted Yes. Suguta abanto bonsi bakaba sorted lakini Metembe sub-location ekaba ecrisis so abanto ba Metembe bandigetie na abanto b'engorwa inche buna omoraia oino we are working on it Among chiform chiria gavana ekomenta, abanto banyore nabarobwo ba apply, mbafeeli bobe nabatigetwe usiku. Alright. Lakini the exercise was very okay. Nonye ne criteria keria omogavana atebete gotumia gia CHPs, ntwe twagekana, tokaagiri na abanto na abanto bonsi bachire, banyore chiform. So Banyore. the exercise was very okay, Yes. the flu yarengeo, and Nyasaye na nategete control. Alright, Yeah. saba ki chikura ba eward ya Masimba by the way ekero nabegete poster eria mbaro banyarete koba bakonkera goetera bagateba ng'a ntume tembe tokorwa sublocation korwa chinsemo chiria nengorwa korora ng'a abange mbanyorete ngagete omweshimiwa onyare koba ko handle It's true. issue eye. Timanyeti gose I eki agree. twanyare koba gosoma ekero totarasoa ase omweshimiwa ngagete naye ore omonyakerogo amang'ana Ye budget? Yes. Ah, omobaro omonge onyarete koba ogwesokia, timanyeti gose ntokwanere igoro ye bursary gose ekere ase ensemo yabo, timanyeti ng'o ogenderete koba okorigereria. Chinsemo nchira omogabana anyare koba agoikerana twarora omobaro omonge bwa abanto onyare koba ogwesokia emeti ng'okogania nkore igoro mono. Buna aye omonyakerogo anene bwe budget ime ecounty ya Kisii nkero okwesomirie na kwegera maybe moranyare koba moko make sure ng'a mwakora some adjustment ase omoroberi oyio bwokoenana chiform ne chibasari chinyene. Mbuya mono ase ribori eri kwaborire. Chibasari echi kwanza ntagete koiraneria omogavana na aba MCA bare ecounty ya Bosongo ng'a mbuya mono ase egasi engiya bakora ase ogoetia ebasari na koementa chibesa. Last year twenanete 3 million, bono iga twenanire 5 million. But from last year ekero tware koenana 3 million, ntwaroche ng'a okogania nkwarenge okonene mono ase gusii yaito, ase eng'encho obotaka bore gusii iga iga na obonge, naende oroche buna the cost of living yachire igoro, abanto okonyora omonto ng'a nendagera akorigereria, okonyora nonya na omwana oebire komosomia, nonya na eday school yagoakana 3000 because of the cost of living. That is why ase obong'aini bwa omogavana naende na ase assembly, Togateba tomente chibesa echi chike 5 million. Igo mbae kosana. Egento nare goteba nkeri ng'a nonya ne 5 million echi ekero tware korigereria, abanto besogeti buna inche ward yane abanto besogeti na abange. Na inche nabwate chiward 1400, chiward chiria chinene chinene buna eyane, buna eya omweshimiwa Boss, chiare koegwa chibasari eforms 1400. Yes. Lakini ekero okorigereria still, Abanto aba bare gocha go apply ebabete abange kobua chiform echi. Ntwabwate omoroberi bwa okobeka CHVs, CHVs abo bare gochi go identify cases baria bare needy because nabo bagoteba ng'a oyo tata omwabo nasirete, oyo mbare very needy because omonto nabo agocha apply onyore ng'a naende iga are omwalimu, omokaye na omonyagitari still bacha ba apply. Yes. So goetera ase obomanyi boria bwa CHV nabo bakonyara go guide kwamanya ng'a aba mbare needy. Number two nkotokonya barenge because we want at least every family to have a test of the Bursary, gokonya barenge komanya ng'a iga iga maybe abanto batato ngo apply bare, so they give you a guideline, so nkiarenge egento kebe. Igo nare goteba ng'a ase omoroberi oyo egento ndasabe, twarigereire intwe togokonyana na abana nonya na abe chipikipiki, nonya na abana ba TVET, but nonya na ase amang'ana a form two to form four, nabachete go apply, nigo mweshimiwa chiform 1400 Yes. but still I think abanto 200 missed the forms so that's almost 1600 ase goakanwa akere omonto 3000 goikire 4.8 igo ntorasoa form 1 na TVET so we still have a challenge what I am appealing neri ng'a as a county government to work hard torore ng'a twa seal loopholes chia revenue we collect more revenue Tore naki toranyare bursary ya next year nabo twaemete ake igo so that at least tonyare goikera abanto abange buna okwo okogosaba kwane. Mbuya mono sana togosanga amo nomweshimiwa bwe ward ya Masimba Boss Marura naboigo omweshimiwa Peter Otachi erio koendeke ng'a tonyare koba togosanga naye emambia yabo. Omoroberi yo omweshimiwa ntwaroche Na ase obwango iga kwarorokanire gogwesokia na korera anene omoroberio o form one ng'a anga nabo onyarete koba okobwatanigwa onsi ase obwamo. Inee! Ensemo eyio ya form one kagete ng'a ebirero mbiroro ebinene goikera bono iga so far? Omanyete Amisi, kera omonto nabwate enchera yaye akorengereria. Yes. That's why nabo Nyasaye atotongete iga, enchera nkorengereria, enchera enyororo ekorengereria, enchera okorengereria, we think differently. Inche nabo narengeretie ng'a abana aba ba ba bakwende ba form one, by the time gochaka gochaka efoundation ya ya high school is very difficult. Nario okonyora abanto abange bagokwera omoyo, omonto ore kogenda Kisii school, ogenda eschool ya day because besa nchiyo. So inche nabo nabwate okogania ng'a because abanto aba banyorire amarube abange, amarube noo abwate admission number, amarube noo abwate the account number, amarube noo abwate the structure, noo abwate reporting date, we could have included them ase exercise, that is me and I have no problem with that. Another issue, the allocation, the, the way the, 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 the governor decided na gose na 1 million chigende ti kwende vocational training na 1 million from one to me like in my ward I've done a case study ase ngocheki na abana bare mbwate bare polytechnic chiane aria Nyaribari otobwate ria Tirimba twatwara na Nyandusi etabwati bana Yes. because the in terms of the kwende infrastructure and personnel erenze kwanyora In the entire in out of a thousand people maybe abanto batato babwate abana vocational training centers so the, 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 the decision yokobeka 1 million chionsi ase eh, vocational training ase vo- actually vocational training because TVET iga ere igoro aria ase national government igo it was wrongly advised according to me and I know the governor will have a look at it because kai chibesa echi chikogenda abana abare abake tokoimoka abana 100 obae 1 million One million chionsi. igo okonyora kwaeteirie abande I'm requesting ng'a ase chibesa chiria because form one crisis nogo ekare egenge sana anache nabeka 500,000 chiende ase vocational training center ase ward yane for example echinde ambekere abana ba form one. Because abana ba form one I, I expect around close to 9, 800 to 900 applicants batagete chibesa chie chi chi bursary for this for this year. Na 1 million enge, igo meaning ng'a bagocha abana abwo 800, how much do you give? So I'm, I'm requesting aro naki akokei echi chia vocational because mbaiyo torakonye baria bare ororo as we improve as a county because nintwe buna ecounty toganeiri ko improve vocational training centers like we have, I have a challenge etrekwende eh, polytechnic yane ya Nyandusi which has been there for years it has not been improved to standards that are required by the, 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 the International Standard Organization in terms of giving services to our, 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 our children who want to equip themselves with name buna masonry, carpentry, and as a leader from that region, I have a very concrete plan naki nkobeka e polytechnic eywo maybe in the subsequent budgets because yabwate issue na yabekire na nekorire chi hostel chitaiyo so it had a nebwate buna ekina but we have solved in a pending bill eywo it was not a, a good you know it was not legit or not or eligible goakanwa now we will put money to improve infrastructure and then ng'ende ekenyoro ngambe na abanto nsuguma abamura mbare abange sana ekenyoro aria I even pay for them bang'e konyora chi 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 scale. Mbuya mono sana. E polytechnic eyio gose vocational school eyio mheshimiwa you can bear witness nigo yaberire aria ase emiaka emenge kegima kegokina onde kagokina omomenyi bwe ward ya Masimba nabagoteba ng'a neyanyare koba. Ah mheshimiwa ndoche ng'a there's some sense oise korigereria ng'a Ogosugumana nkororo kero kende ase okogania omonto abwate okonene kegima neriri ng'a ange kera omwana asoa form one anga nonya nanyara koba gingosirwa nyare koba ingosoi nonya omotubo oke echinde chimaye gocha baadaye. Kero kende omoroberi nororo ng'a chibasari echi nchiche bwango ase oboikeranu gose nomoroberi boigo oranyare koba ogodelay kobwatekana nengwana ya omogavana nigo agoteba ng'a labda ase omotienyi okabere iga nabo oranyore chibasari chianyare koba chigosoka. Ntete goteba ng'a kulingana buna omweshimiwa Bosi akwanire, we had a meeting na omogavana togatwara emeeting na aba ward admin and we agreed on a few issues. Unfortunately he was not in that meeting. Egento twaigwananete egetang'ani nkeri ng'a these form ones last time ntwabwate issues ase eng'encho abana mbare bare go apply ebursary baegwa, ake igo kwanyora omonto ochengirie esukuru ochire ase esukuru eng'ao. So form ones abande mbare bataranyora amarube mpaka bono as we speak. Naende chiform chitobwate gochienana by date second. By then abande konya mbaranyore amarube, so chiform konya chiachire chiatomirwe chigochia koba printed, nchiare goisana kera omonto achinyore. So what we said, togateba tiga toratiga aba form one abana bara settle bagende, so that at least omanye ng'a omwana oire ng'a nagochiakanire ere ng'a chiatigaire. Then we shall bring the forms chia abana bare form one. Number two, abana abanto bateba ng'a we want at least every family to benefit. So gokonyora ng'a omoibori bwa applyire ase form two, form three for example gose form four, Then ere gabwente koala omoibori onde oria obwate omwana form one ere apply so that at least tonyora ng'a maybe three people, two people are benefiting from the same family. Amang'ana aya omweshimiwa akwanire about TVETs, TVETs mbare ororo but we wanted to promote our local polytechnics chiria chire iga aria, buna for example inche nimbwate polytechnic ekorokwa Manyansi, so in our own wisdom iga ere buya at least chibesa echi tochibeke epolytechnic eye ere within the ward. So you can realize that you don't have so many people in that polytechnic so it doesn't have to necessarily be 1 million nabo oko balance chibesa chiago kulingana ne demand buna bono ateba akaira chiform 120 ward akanyora abanto bachire 103 you don't have to force chibe 120 gokoa abanto aba bare 103 so you give according to the demand chire ororo okonyora ng'a abanto ebare 600 okonyora abanto ebare 60 naende nabo oranyore bare ororo mbari gocha go apply so depending on the application that's why abanto bago apply. Number two chipolytechnic echi ntotagete gochi empower. And the only way to empower them, onyore bono iga noe population teiyo. So togochaka by totebe sponsoring them in a small way erinde tochi promote. Naende buna omweshimiwa atebire, naende nanche rende amang'ana agoteba ng'a amang'ana eligible na ineligible. Konya egento ekemo ng'a pending bills, koigwa agoteba ng'a omonto iga aetwe egasi, tachi gokora egasi. Eyio gocha kwanya koigwa abanto bagoteba ng'a naki motarakana. That is the same thing that is happening in my polytechnic ere iga aria, vocational training centre, ekorokwa Manyansi. Somebody was given a a tender ache akore a hostel akore na eye ase bagokorera ekwerende naki ekorokwa A dining? Not a dining, eye ase bagokorera chi experiment chiria. A lab. A lab eh. So this person. Akagenda bosio, iga agoclaim ng'a akorete, lakini ase okogenda ororo, kende nkeiyo gekorire. It's also happening in other places. So going forward, as we also push the numbers so that tonyore nonya ne chibesa chigochi gosustain, naintwe tochi korigereria ebudget buna bono iga inche manya seini nyebekete chibese, tochi korigereria ebudget naki toko improve chisenti echi at least totware abana baria baito batari goperform buya, omwana onde aria okora masonry, omwana onde okora nonya na amang'ana ya okorosia endagera, abande bakora tailoring, this is the only way we can empower our people. Naende egento kende nare goteba nkeri ng'a abana aba baitete ba form four, we also have a program ya okobakonya because ogocha kwanyora ng'a omwana nonya ogokora computer, mbari konyora kwerende. So with ase ecounty government, ntobwate program ekorokwa Ajiri, bono egochaka kogenda kera eward, buna bono iga ekare ibeno, next ngocha ere monyerero. So we want to register 1200 people bache gosomiwa basic skills buna echi chia computer. So we can also use this TVETs ase okobasomia because ekwerende eywo iga ere for free. Alright, mbuya mono emambia ya bono. Mheshimiwa Boss, igoro nkwaererete gose nkwatemete koeresa ng'a ogotaisaneka kwa ogotumeka n'abanto aba M aba abanto aba health volunteers abagenderete koba kobeka omorero, labda nori kwanyarete koba ogoapply nkwatebete ng'a aa oria labda onyarete koba ogopendekezwa korwa ase ecounty kwanyobegete kando ogatumia omoroberi. Ekero kende omo MCA naro ororo nere chifomu buna echi chitaramoikera. Nonyare koba ogosanga amo naintwe omoroberi gwatumegete okaenekia buna at least Omoroberi oyio onyare koba ase enchera y'obosio. You know, ekero nateba na kera omonto enchera akorora ebinto na enchera eng'ao, like abwo twatongetwe we are so diverse. Nonya nenyora one ozi na that thing died, it it was not effective the way we expected. Ngokoa eform, ngokoa egasi buna Hamisi, ogende ekenyoro kiago gia emborogo, ochie korika abanto buna aye ne CHP. Kwenda bwoso kwenda mino bw'osoro. Kwarika abana ba John Osoro, kwarika abana ba David Osoro, kwarika abana ba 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 bago, kwa noigwete? Ntoigwanaine? Nkobaze kabisa. So when you check the list, kwamanya konyora ng'a eneighbour yago ekorokwa enyororo, ekero mwakinete more abake gotira, tata omino nagotebete ng'a moino abwo mbari gochia amo, saa zingine mbabwate ebibiriri, omanyete abagusii natore. Bono tori korika banto aba. And indeed omochie oyo moino iga iga abanto mbare ororo abataka. You know it's a very simple reasoning. Lakini ba misiri list because aye buna ori kwaetwe egasi mori gochia amo. So ekero twachete e- e masimba aria office yane, I realized ng'a ekero nkoboria abanto mbarenge batarikiri, almost 65% mbarikire. Yes. Honestly you cannot apply that so we agreed ng'a tiga togende chisublocation level ekero ogotebia abanto baende gose ne sublocation ya Kerema kando you know boka naende kwabaire ecriteria ng'a this is the criteria chiform chigocha ase more amwa abana baria momanyete batabwati abaibori banyore chiform they cannot monto agwebandika atabwati moibori monto agwebandika tingotaka goteba tata nakwete karo unless I'm a madman. So kwanyora abana bagosuka motwe gose na abana six in a sublocation baria bare toto orphans. Bamanya goteba bono noo are eleader ntobwate eleader omonto one nchorete na omonto bwe county government Yes. ogotenenera executive. Baboria bono tiga tochore baria baria bare ababaraka ababoroka batabwati baboroka batabwati abagaka. Yes. Naende babwate okogania. Buna nabo okonyora omogaka ogakwete lakini aye na omwalimu nkoria ore chibesa, aye na omonyagitari, aye na ebenki ogokora. Baacha, abanto bateba amaene abasubati abwo barabwo mbachandegete, boka abanto boka abanyene, the people. You know sometimes nkoratebie abanto ng'a you should not rule people the way you want, rule the people the way they want. Yes. Because nabwo bakoete okogania. And that exercise went on smooth, there was there were no complaints, it there was a lot of transparency, Lakini riria list chisegi chiare gocha koba omogaka oyo nkware gocha gokwana. Tuyakora sana emambia ya bono togokwana igoro y'omoroberio oyio onyarete koba gose ogenderete kwenekia buna abanyare koba bakonyora chiform. Ng'irane ase ore mweshimiwa ah, ntwateba ng'a eform negento kere tofauti, ebursary negento kere tofauti, ne chibesa ko reflect ase ecounty y'esukuru negento kere tofauti. Omoroberio ng'aki oroche oranyare koba ogoikerana? Abwo mbuya kwaboria, ki nainche ango narwe amaoni ane ya CHVs, Alright. ekero oyo nere komoa echance. Ntagete goteba ng'a abanto abakorokwa CHPs, na abanto tomenyete nabarabwo, they are people who are our brothers and sisters, and most of them when they are genuine they can give you genuine cases. Egento ntagete goteba nkeri ng'a amang'ana aya ebasari is an executive thing, intwe twabekire ase ebudget, but rende ase omo MCA because ekero korwa chipromise gochia ase abananchi nkobatebia ore. So it was something that we were supposed also to be involved of which we were involved, monto taiyo otigete magega. But rende korwa magega iga iga, nomanyete ng'a etimu ya boss nere ororo. Bare gopinga amang'ana y'okogoaka amo nomogavana. So when the governor called a meeting, they did not turn up go share their views on the bursary. So that is why eh, omogavana akarora ng'a maybe abanto aba mbatagete kombwatia gasi. So he had to look for a way y'okoikera abananchi baria abaye chibursary. Moigo abanto bagoteba ng'a inche na Simba etoromerane inse tokoumerana. So omanyete omonto buna oyo bono nabo ekoba ase kong'u sana go deal nere. So omogavana korigia enchera nere agoikera abanto baye, he had to look for ways of getting these people from the grass root. So that's why the CHVs were brought on board ase bache koreta elist eye. Because nabo tware goika Masimba tonyore ng'a boss otebirie abanto ng'a abanto ba Masimba bamochire ebursary. Kwaroche nonya esegi chikoba South Mugirango iga aria. So the CHVs basically were to give us data. But this data ase yare gocha koba ekiya buna bono omweshimiwa okorokwa Embanda na abande buna bakorete, ebare korangeria abanto aba obisi CHVs, mwende sub-location you identify people with them. Ase eng'encho aro omonto kere aire freedom enyinge, tokomanya egento arakore ki? Arakore. So maybe I think that is one of the things maybe omweshimiwa atakorete, you had to go with them. Mwenda maybe a sub-location gete mwe identify abanto aba, so when you identify these people you can be able to know ng'a aye chikesi echi chimbuya chire. So that by the time ogocha gocha ko issue you already have a list. Number two, nabo naende okoamua rituko riria ria omoerio mogocha ko issue, these CHVs will be there, you are there, batenene kera omonto ase akogambera, so that you call these people buna mwateba, you also get genuine cases. So the idea of involving these people is not a bad idea. Neri ng'a abanto baria batatagete gokora egasi na omogavana, na omogavana ere goika are koenda ahead a issue bursaries, so he had to do that. Ndagete omweshimiwa orakire autu, ah, mweshimiwa oirorire tari intwe ntang'ani ense ya kabere timanyeti emeroberi nero ya amagenderero, ah, mweshimiwa Boss Mairura neba ng'a labda ng'a tabauti nchiroroche kisiasa lakini emeroberi nero okong'ana aye nabo ekobareta amo for ntwaroche egari masimba Abange bagokete ng'a mm twarorire omorai oito at least omo MCA ogotenena ase platform amo na omweshimiwa omogavana bwe county ya Kisii ase eng'encho y'emeroberi y'amagendo. Inki ogokonyora ng'a labda ogotaikerana ase emeroberi buna eye labda onyare koba okorwa naye ekerengererio kiago igoro y'amagendo? You know, my brother, I want to tell you, ituko ndiyo omogavana oma county ya Kisii akorire egasi bwone totaiyo nere. Naboete abanto abande egurupu eyio ende yabo enyororo, enchera agokebekana nabare abatagete gokora egasi na egavana. Igoro nario tware gokora egasi na egavana. Egavana riria yachete korwa kuhakikisha gose na chiform chia chibasari nkorwa egochire buya, eyio nere egasi abarai bagokora amo. Gasi teiyo naende ende omogavana atakire gokora masimba, namoborire. I'm telling you for free, ekero aratake gocha ko launch gose na ebara, I will be there. Eyio nere egasi abarai bagokora amo. Eyende, you know, I've seen chiclip aba MCA bande bakoenda shopping na omong'ina bwa egavana, kogora chinsu, kogora omena, you know, kogora ching'eni, you know you are worried, start working with the governor. Working Mheshimiwa, with the omanyete nyuma otaraikerania emeroberi eye ase eground kero kende ngotwara more e round table mwakwanera Le- let me, I'm, I'm, I'm just telling, Morachakara I'm, mora kwanza I'm, ju, I'm just telling you, ntobwate egasi buna aba MCA, Right. ere very simple. Legislation, representation, Yes. and oversight. Oversight. Legislation, na egento keria nkogenda nkore iga aria, bunge. If you bring the budget ya ya Kisii county, nabo okore ebinto biane bia amasimba buna mbibegete, erinde omogabana akore egento gekorokwa implementation because he's the one who implements what we legislatures propose for the peo- on behalf of the people. Now what we call representation. Ase ebudget eye nimobekete ebinto bionsi pi. So rituko riria agotaka gocha kobikora, I will be there, masimba. Ekero agocha kolaunch ebara, ekero agocha kolaunch enyagitari, ekero aratake, I will be there because that is now what we call working with the governor. Yes. Ogoikaransa round table, the, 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 only, the only challenge and the issue, a small issue I have with the, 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 the governor about ogoikaransa okwo on round table, eh, governor tabwati office ere official. Oangire okora office yaye iga aria ase eria ere gazetted. You know, Government offices are gazetted. The gazetted office of the governor iga ere in front of the Kisii County Assembly chambers. But mheshimiwa it is under construction. Yeah, nendete ngogotebia inde yangire koera nabeke statement na yangire koera. So these meetings chiganeri na moende mochie kono godiscuss egento already na proposed, I have proposed, I have allocated money, the money has been approved by the, the assembly, the money is there, ngi naende togodiscuss and togediscuss bwe governor. At what time? From 10 pm mpaka 3 am. Honestly, you know you look like uh, you look like you don't understand what you are doing yes. nimbwate family na inche botuko nari ngokora egasi ne na abanto bane eh, bono iga enyororo can confirm ewiki eye rero on Friday. Ochire bwe gavana around 15 times. Ikani ngotoeresa Yes. What time inche nkonyora ng'ende gokora ebiasara biane, what time inche nkonyora ng'ende koba na abana bane, what time inche nkonyora ng'ende kwanderwa na amazishi buna nkoruga iga na amazishi ngochia nchi korera na abanto bane baria ba ba so the problem I have with the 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 iywo ya ya enyoro about and I'm not working with the governor is because I don't go to Mutondo. Ne venue obwate eshida nero ng'a. Yeah, exactly but but the governor he, he is coming to Mazimba ward kolonchi ebinto biane I will be there and he knows and even yesterday he was there he told the people I'm a very good man check the clips Yes. and so there's nothing like working with the governor it's just an analogy eh, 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 not applicable. Ase okoresponda ase amang'ana aywo. Yes, ase obwango egima tara Obwango korespond. ase eng'encho goikera nemero gemegendo. Sawa. Egento getagete ntagete goteba nkeri ng'a before otaracha ko implement egento eground, you have to plan for it. And basically omogavana takoenda obosi ng'a noo agochi kopanga nere. Obosi oragende Inche ogavana nende achi ogavana. kopanga. Number two, bono iga ofisi eri tobwate iga aria terayera because of obvious reasons. Ebesa yabegetwe budget was not enough, so we had to add another money, twamanyete 8 million and is aware, chigochi koekora. So tokoenda ochake kobera ofisi etarayera, oranyore ebinto biakobuereire, bikoumize. Ne stadium you can see the condition where it is. Abasenator mbacha bagatwara emeeting iga aria ase residence chia omogavana. Abasenator aba na boss ng'a ore omonene. So abasenator mbacha bagatwara aria mpaka oyo orenge Eldoret. Eh? So pride eye enyinge tobwate nere ekogera tore goikerania ebinto ebi. Just going ase omogavana mopange egento giakorangeria ase emeeting, it is just an honor ogende ororo and a show of humility, ogende ororo mokwane moigwane erinde morosie modality. But mheshimiwa, Warora ase korigereria ng'a tandakora. omochando tomoke igo Tandakora. ore bosi agoteba tu ngokobutora nkogenderera ore evenue ng'enchera ende evenue ase gonchorerigwa ng'a aa gavana rero ararie ng'a omokutano oito rero tokoyakorera Dallas Premier. Lakini Ikwere aba- nabo lakini agoikera. akobori ng'a Ande naki- mobori ga miss There's no ekero problem korwa with the ng'ete venue. kwendo nkereki eke baikeranirie ntaraikerani inche ntari kwendo. Tiga rende igoro ye venue, there's no problem with the venue. Bosi obere kagocha iga aria ogavana mara mange sana. Tari erachire ororo. I know, I've only Obere gone there kagocha once. ororo. I've gone there once. No, you've been there. No, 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 Turi kuombera don't noro. lie. Bosi ngocha ororo mara mange sana. Don't Mpaka lie. nikwata chibicha chiaye buna bosi agocha Don't ororo. lie. Eri bachaka ng'a ngoi bichi bare omogavana amatuko aya tiri korwa Don't lie. Bacha bakaigwana ng'a mbari gocha maate aria. But I have photos. Bosi are iga aria mpaka Don't lie. akoragera. Gochisoka That's a lie. Gochisoka ime. So na igoro kagoteba ng'a aba MCA bagotara na first lady bande bakora shopping nere, there is no problem with that. Narorire omosubati oria otacha iga iga Kenya iga iga, bosi ebarenge mpaka bakomosiberia ebi bakomopanguseria ebikoroto, nobody complained. Naende omanyete there is nobody who complained. Ebamotinyereti mpaka ebikoroto, bakomobogoreria chibag. Eria acha iga akorokwa Shashalini Ruto. Yes. So kera omonto nabwate style yaye buna agokora ebinto biaye. Number two, ntomanyete buna inche buna na omocatholic inde, Abakatoliki ntomanyete ng'a ekero toete goetera ase koenda ase Yeso, gogoetera ase omong'ina okorokwa Mary. Ntomanyete bo. So, ntomanyete ng'a there is power of a woman in any place. So bono ekero ogotorora tore na omong'ina tokoigwa bobe, naye ki oraganie gocha ororo omokore shopping, Na- na you are nogosibwa. welcome. Nono ogokaribishire. Alright. Naende nimanyete ng'a ninde sure, Bose inse koegwa echance ya ogotara na first lady, nere omonto omotang'ani gotara na first lady. Ekio nekerengererio kiaye mheshimiwa Peter Ogache mambia bono omwancho omorigere ase ogende tokoba togosanga ngorigere tore igoro ya magenderero okong'usana na ngororo lakini nko ase naro abaraiya bagochi baumerana twarora ekero bago implement emeroberio ya magenderero na binto binde. Omweshimiwa ngwakwanera igoro ya at least mwetirie budget entang'ani amagenderero nagenderete nategerete kabisa keen speech yao kwanyete gokwana aria emeroberio ao ya magenderero Buna chipara yanyare koba gegosiorigwa bene, yabeire launched. Eh, ngocha ndagu lakini mbuya nairanirie ebinto bia make allegations nabo nabo edebate ere naende ekorokana eki atomerwe bono mambia omanyete inche nare gocha nkwane amang'ana amasimba mwa- mwa- Mheshimiwa bono, nere nabo yanyarekana mwa- goikerania iga, onyare koba togokwanera twensi ase mwachenjia etopic Station- mwang'e station gokwana nigo igoro ya ekokaribisha county. kera omonto Amang'ana tari naro aye. gokwana naye amasimba Yes. na miroberio rimbwate Alright, yes. ndete goteba na I have won to the governor's place once immediately after election riria egavana twachete komanyana na omo MC o Masimba norori nere omogavana o Kisii county norori and by the funny enough it was the first time nanyorete na, so, na Simba Arati nare komorora chi TV nini na, na social media Yes. na nachiete orioka I've never gone there again number two I've never worked around na Shailene nani Ruto. Ruto. Yes. We only met in my in our offices at the assembly. Kera achete gokwania speaker as the UDA whip nkamorokia bwe speaker aseberete and that was the end of it. I never worked with another thing timbwati intention whatsoever. Yogochia koimokeria first lady egekabu buna enyoro orakobogoria. Honestly, obwo na obosoku ase abanto bane b'amasimba abarakumingie eki ngokora. Mani otebe kwabora igoro y'amagenderero, egavana ya launch chipara every sub county. Yes. And the challenge which the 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 problem I have with the way he did it is ng'a koa esub county enkima omonto oyomo, omanyete buna Nyaribari Masaba ebwate five wards, omonto oirwe chipara areme na omonto oyomo. Toigwanane na abanto baria bandigereti bategerere. Ande oyio ninche bono, inche nkoagia obwo. Omonto oyomo areme chibara chionsi pi chia Nyaribari Masaba. Inche nabegete chibara isato because chibesa chiarenge kera omonto omo MC abwate 27 million are kobanga ebinto biaye. Ngaka esabu tiga mbeke chibara isato echinde chiende amache echinde chiende chinyagitari igo obobesa obwo bokabutoka. Chibara echi nabegete isato chikori close to 12 million. Embande nebwate chibara chiaye abegete ose 6, matara nabwate chiaye ose 4, echi chiabeire 10 plus 3 that 13. Onsaga nabwate 4, 17, Kerage nabwate 3 gose 4 nere. So it's around 20 roads. Yes. Oete omonto oyomo areme at a tender cost of 59 million. Omonto oyo oche oamwana nkong'era ase ODM zone ase egavana ebwate goodwill, ong'era Kiamokama gose ong'era Ichuni. Kaata agege korwa Ichuni, from Ichuni ekwende ekerubo mpaka Riamchoki is close to almost 30 kilometres or almost 25 kilometres. You can imagine kandi akorwa agwo aende arwe Riamchoki agende Riasibo okirage. Yes. Buna ebaara egare korwa ororo. Asunguke amane kogenda agende mokobokobo omatara, buna ebaara egare korwa ororo kiamokama. Yes. At what at inche kagokora chibaara echi. But I want to tell you, by the time agokora chi chiward ibere, naende embura yature. Abananchi bane b'amasimba baumire, gose abanyamasiba bakore gento ki eke, baumire. Gose by the time agokora chi chiward ibere, ebiragita biakure, naende bitagete eservice. And by the way it can happen, I do government jobs, I do tenders, ngokora nde biasara, you it can happen on the way naorogetie ng'a nabwate ability ya gokora ebiasara ebi bia 59 million, aike gati kabere chibesa chimoere. Bono omweshimiwa boss kero kende ekerengerio kiao kware koigwa rero otebe ng'a amang'ana a tendering ng'a akorete Tendering, tendering Naki very, bono ekerengerio kiao very simple initially, initially abanto abare go apply chibara, oyo okowin ebara eyemo owin, oyo okowin chibara ibere owin, so long as orokete abwate ecapacity ya gokoa chibara. By doing so, We are improving the, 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 the economy of this region. The number of contractors bagokora egasi babeire abange. Money in circulation yabeire enyinge. Gwa devol, gwa, gwa, gwa increase the, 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 the money, nini, the money circulation, igo nko, nko, nko improve ore economy ye region ya Kisii County. Gose na the governor wanted to reduce the number of uh, contractors. Then he could have done the cell approach here per ward so that we have one contractor per ward. At least bono ntobwate omocontractor oenderete egasi kiamokama, anga oyo Masimba nare ororo, anga oyo Gesu nare ororo, you know abanto baito aba bakorosa koganya. Koganya Aye, amagenderero. enyora oyomo nagototebia nkobanga more, na tunapanga, twachire mototo kopanga, Yes. tutapanga mpaka lini? Ah, enyororo a mweshimiwa boss omochando abwate omonene naende oire very genuine concern eri ng'a ne pace at which emeremo eye ekonyara koba egoikeraniwa. Omanyete naye kore omorai ah, koroche epara yago yabeire launched ah, kore orore eground nabo ogoteba ng'a kweri eme amagenderero nagenderete. Eh, ntete ndaramoiranerie agoteba ng'a nkobogori nde egekabu, tinabogori Okora ng'a egekabu. eng'ana eye agokora mweshimiwa. Ase egento namotebia nere otinyereti shati na ebikoroto kiamoroma. But nigo ntagete goteba ng'a eh, onye kabwate omochando na first lady inche timbwati mochando nere, naende inche nabo ngotara nere, abanto ba eward yane mbaborigwe na gavana Moisonde ng'a mogani omomura oyo ache bwona aria, bagateba tiga asoe mpaka chikoni ime. So abanto ba eward yane mbabwati issue na amang'ana aywo Mbakwete ngokwana, ribaga. mbang'ete ribaga mbansererete. So Mweshimiwa boss, tekoroma mono. naye onyara koba okoro ribaga, onyara koba gosoa. Abanto bane mbancherana Moisonde I have videos I can show you. So eh, timbwati issue nere. Egento ntagete goteba nkeri ng'a amang'ana aya ye chipara, nimbwate epara omonto aetwe last financial year, epara ekorwa Nyagiti yagenda Murumba, epara ende ekorwa koria Mariba yagenda ya ya Nyamasege. This person has not turned up mpaka bono ng'a togokwana. So ekero ogochi ko mpaka that is last year, last financial year mpaka bono iga. Oyo is only complaining omonto oirwe epara this financial year. Efinancial year ekore 30th of June. Ochakire egasi. Naende ntagete motebie mweshimiwa boss, ekero ogoteba ng'a abanto bachakire korwa from ODM zones, egento eke tindorochi ng'a giachakire ng'a from ODM zones. Egento kiarenge ororo omonto iga are gopikia ase chipara maybe chire chinyinge buna bono omweshimiwa okorokwa Embande, iga abwate chipara chinyinge, six roads. So akore anye gocha gocha iga abwate chipara isato chioka. Ase Nyaribari engima naye obwate chipara chinke ase aba MCA bande. Abande babwate four abande five. So achakire chire chinyinge ache then maybe the adjacent ward gocha gocha iga mpaka akore. The reason why egento eke kia lots giacherete, this lots is also done in other counties. Ase koenda Homa Bay, the lots is being done there. Ase koenda ecounty ekorokwa ng'a Kirinyaga, lot system ngokorera ere egasi ororo. So yabekirwe ororo buna bobasi omonto ore bobasi okorire bono iga forwards. Lakini challenges chiabeire chiare gocha koba nonye contract eng'ao buna bono iga embura yatwa ake igo eka disrupt omonto goika arare atenene ake igo. But ekero kwa omonto oyo obwate capacity aende abanto aba mbararoke ng'a mbabwati capacity because monto taiyo osinyirwe gokora egasi eye. Aende nkoigwete riria ritang'ani bagoteba ng'a na abachina, na abahindi sijui nini but ekero abanto aba bonsi pi baetwe chigasi bonsi pi nabagusii bare. Monto taiyo oruete, monto taiyo oruete, mori taiyo oeire egasi ande onsi, bonsi pi bare abagusii. Bakarigia omonto obwate mechanism, machineries chiaye, obwate ecapacity oranyare gokora. So I want to assure mweshimiwa boss ng'a abanto aba ngocha bare korosia chipara echi chionsi pi kulingana na omoroberi oria obegete. Naende tari ng'a bagochi gochakerwa ng'a na abanto bare close to the governor gose nini. Lakini onye mweshimiwa boss ororire ng'a abanto bagochaka ching'u bare bare close to the governor, monto taiyo omotangete. Naende nabo akoenda abe close to the governor, erinde nere epara yaye erosiwe. Alright, mambia bono ase ekerengeri kiago mono inche ndoche chi sms chinyinge kegima iga iga aha abake chikora korwa chiward aa korwa manyerero korwa chinsemo chia masimba nare gekorokwa kaka Meshak aha my MCA boss maerero mbuya mono ase eng'encho y'emeroberio y'amagenderero na obong'aini eh agotanga wisdom oyio anyare koba korokana ase enkwana yage mambia bono naboigo Bernard Nyakwara agoteba ng'a aha honorable boss Maira is a leader every ward wishes to have aha Mweshimiwa timaeti gose nogani mweshimiwa koreng'ana na ujumbe ng'a nere nomorete iga aria atumeke buna benchmarking mweshimiwa orarangerigwe rende naye nabo okoba inde chinkwana tochia abare bagete koba Benchmarking atarakora kende obodi yaye. Goteba ng'a enyororo mbuya mono aande mbuya okoguide ase emeroberio y'amagenderero ime ye county. Omweshimiwa ng'irane asore eng'ana eye y'abanyakonda. Noyomo bweka bwairwe. Twakwana igoro ye chipara. We've talked about chipara ang'e ikomi na inye, ikomi na isano, echi chire motwe. Don't you think ng'a chances nchire ororo omonyakonda ogo compromise na quality y'emeremo agokora gekogera nabo togoteba ng'a naganyire ase gete anyare koba agoikerania emeroberi y'amagenderero na omweshimiwa namoganetie masimba, ichori naganeirie ororo, kiamokama na asande. Ntete goteba ng'a bono iga ase serikali ere oyo omogavana Simba Arati, Yes. and these people know, onye omonto arochi gokora egasi ere standard, they are not going to be paid so obwo obobe mboro ororo gose korigereria contractor yakorire egasi for example basi ntete gogotebi okorire orosirie chipara chiria chingiya sana ase okoenda buna bus centre ya muracha naroche babegete facebook chipara chire standard kabisa so I can say without fear ng'a omonto ngochia are gokora egasi eye ere engiya. Number two. Abanto aba baetwe lots, it doesn't mean ng'a system ende teiyo egochi gokorwa ya procurement. Still ntobwate quotation form of of procurement, abanto nkoigwa bare chipara ase quotation. Ntobwate ebirasi bigokorwa, ebirasi ebi naende tari monto omo ogochi kobekwa aegwe. So ebirasi ebi nabirobio abanto ebagocha koegwa abande open tendering na binto binde na quotation eye because epara ere more than 5 million ekoenda open, echinde chiaenda quotation. So still abanto aba baito ngochi bare go benefit ne chipara chinde nchire ororo. Echi chiabegetwe for example chi'amasimba isato nabo oranyore ng'a nabwate epara ende eyemo etari ase system eye. Bono buna inche monyerero nabwate chipara nine. So chipara chiachiete ase ekwerende chipara chichiete ase lots echiarenge five but these four echigocha koenda ase quotation na binto binde. So then these other ones can also be done. Igo omonto oyo buna kwaborire riswali erio ase eng'encho abanto babwate capacity okonyora emachine yaye tari gochia kohaya nabo okonyora ng'a omonto okorire egasi ere engiya ekororokana eward eyio erore ng'a yabeire estandard ere engiya. Alright, asante sana mambia ya bono ebirenge nare gokorokwa ng'a mwaniki korwa chinsemo chia Ramasha agoteba nabapata loud and clear nakiwa bono iga chinsemo chia keroka gati ya abaria abange bagente koba bagosanga ebirengeri biabo amo naintwe. Mweshimiwa tororere abange bakorete allocation ye chibesa chiabo Gochia ase chipara tore chiwoda gose aba MCA bande chipara inye isano isano emo lakini ase ward yao nabo kwanyarete koba gokora is it in terms of priority na kero kende emeroberi ende oroche ebwenerete koba gekwegwa ribaga ase budget nere igwetani chipara. Narenge nabo natete nconfirm gochia ase abanto b'amasimba na chibara nabegete ase ebudget nisato chioka. Right. Lakini chibara chigoserve abanto abange Naende chigoserve chirichon chire chigokuna chirichon chinyinge like ebara yane ya Riabigutu ere Enchoro location egochakera Riabigutu esukuru yaenda mpaka yachia gokuna Riamakini Tundubari goeta egokuna abanto egokuna ekomanya gokuna sub location ibere actually egokuna Riabigutu sub location yakuna na Suguta sub location. Ebara nabegete ekorwa ria Riaencha yaenda mpaka Riamandera. Ere not Masaba location, ebara eywo egokuna Riori and some extent yamache gokuna Engorwa. Yes. Ebara ende nabegete ya Ramasha yagenda mpaka yachia okwo na eboda Busigisi, eywo ere Ramasha location. So chibara echi nabegete nabegete isato because nagera ase na chibesa 27 million nachio oganeiri obangere amache, obangere chinyagitari, obangere chichi ebirasi bia ECD, obangere amang'ana ya markets, obangere amang'ana ya street lights, so nkararora I I have a I have a I have to accept na abanto abange abatigete chibara. Lakini na inche buna oria oire egasi, nabo napimete nankune kera esector, because nabo okorosia epara otige korosia ECD, because like now, ekerasi mbwate gia ECD in the entire ward, ekere under construction. Korwa devolution yachete, ekerasi mono kere under construction, kekorokwa St Mark Mokorogoini. So you can imagine goika okune chisector chionsi. Lakini rende ekero koirwe egasi, kera omonto namaete buna agokora emeremo yaye kulingana na obong'aini bwaye. Mbuya mono kegima emambia ya bono. Timanyeti gose ekero omoroberi bw'obwagachi bwe chipara mweshimiwa nkoira more amang'ana aria akorokwa maoni ya wananchi banyara koba bagoteba mm okogania okone niga kore ege korwa ng'a public participation Ning'ana kero kende ndakoborie, nyuma ntari nase omweshimiwa tokwanere igoro ya epriority akonyara koba akwerana ase eward yaye. Public participation ya we did, eyio okonyebeka kwabeka amang'ana ayio onsi pi ase egento ekorokwa SIDP. Ase SIDP eye iga, ebinto bionsi pi abamasimba batagete bosi abakore in the next 5 years, nobire. Nobire. Chibara nabegete echire 46, already nabekire isato. Nyasaye gagwancha next year tobeke isano. We will go at that pace nabo okonyora at the end of the term yane ya 5 years natemire gokuna kuna chibara chiaito. Alright, karibu sana mheshimiwa chipara ase ward yao nachio okorokana oenenete epriority kwaneke buna obosombi bwenere koba ase enchera oboikera. Chipara nimbwate chipara chitari nke. Ase chipara nimbwate around chipara kianda. Nimbwate amache nkorosia iga aria entanda, omonto oirwe egasi nkochaka are, nimbwate amache ande akorosiwa eronge. Naende nimbwate amache a USAID, USAID nkorosia ere amache akorokwa Nyamukomba, achie goserve abanto around 4,000 homesteads to 8,000. Egoserve Monyerero na partly nabo egoserve since because we are on the borderline. Naende nimbwate amache a Australian Aid, Amache a Australian Aid iga agochia korusigwa amache are ase akorokwa ng'a Nyabinyinyi, akonya abanto baito. Nabo igo ase nyagitari chiaito, enyagitari ya Isecha ere level four, ntoebekerete chibese, nimbwate na enyagitari egochia gochakwa ekorokwa Kemberana, gochia tore koechaka. So ebi nabio ebinto tobegete, nkabeka na eshedi ere bobaracho, ase egochia gokonya abanto ba echiro, omonto iga agachete, agatama gotebete ng'erete, buna koigwa ateba ng'a ineligible, so I looked for money tokabeka, ekori na echo at least eserve abanto bare bobaracho. So inche nebinto naroche tokorachakera, ase eng'encho ebesa eye nenke ere, then next year torore ng'a naki togochia gokora. But rende nare goteba ng'a in as much as we are making this budget and making our own decisions, ebinto mbirobio biri korwa ng'a priority. Priority ebi mbiria abanto basugumete bachie gokonyeka, so ebinto ebi nkobi consider tore ase eng'encho nonya na amache aya buna togokwana, ne chipara echi, chipara ngokonya chire omonto nonya na nyagitari okora kende lakini na amache naro is very important because amache aya naende nabo agotana naende atumeke gokonya omonto as an economic activity because omonto nabo agoikaria engaki ya omorakera onyore ng'a otumekire amache aya for irrigation na binto binde. Naboigo nimbegete chinsoko, chinsoko echi nchiachete ase ekwerende korwa ng'a floka, So floka njaira chibesa echi chinsoko chiaito chionsi pi, bachia gotomenta chibesa chinde. So ase chinsoko chiria nabegete naende nabo ogocha konyora ng'a naende namentirwe chibesa chinde because we are getting more money from floka. So buna ebinto tobegete ase ebudget for now, totemere so that at least tonyore ng'a twa delivery okogania koria kwa abananchi korwa ase eground. Alright, Mheshimiwa Bosman, Yes. enyagitari ya Masimba ase econstituency nonya tari ase ward yoka ase econstituency ya Nyaribari Masaba Nero aeire ribaga ria bene, gose ribaga rinene goteba, Inche nganie gokora abere atato, gose nyare koba ginkoganyora obogwenia bwa bene, enyagitari ngochia masimba. Igoro nkwatenete tari goteba bene ng'a mm econdition estate ere ororo. Isiti nomochando onyare koba recurred korwa agwo omochakano gose agati kabere iga iga noo amang'ana obotirereria amarigo na binto binde binyarete koba bikorete omochando. Ntwetete richiko, ntobwate richiko rikoguide amang'ana a level fours. Yes. Masimba is one of the oldest level four hospitals tobwate ase ecounty yaito ya Kisii. Eganeirie konyora chibesa buna enyagitari ya erosiwe standard buna enyagitari ya Marani ase omweshimiwa Nyororo akorwa namaete enyagitari buna erosiri. Eganeirie korosiwa ebe standard buna enyagitari ya Nduru ere South Mugirango. Eganeirie korosiwa ebe standard buna enyagitari ya ya Ogembo, gocha korosiwa bono iga. Nakwarora nakura sana, naende tinatiga gokurana. Ekero ebinto ebi bikobangwa, Equity niga neri koba ororo. Yes. Nyagetari ase chibesa chi 27 million, nare konyara konyebekera nanyebekere 2 million, gose na 4 mi nchi tekonyekonya. That is an hospital etagete maternity wing, etagete emochari, etagete amang'ana nonye ne chi chi ase chiward chi chiward chi chirosiwe ase abanto bakoba, ebekirwe ebitanda ebiya, gose ementwe omo aba aba abanya abarwari baria bakorwaria abanyagitari, Yes. ementwe estaff, in ebe increased etware chi x-ray, level fours according to international standard organization, ebinto mbire eganeiri gotwara, eyio masimba bono nigo etabwati. So, ekero chibesa chiabagwa chie county, omogabana atoma chibesa chinyinge Nyamache ere enke sana, akanyebekera 30 million, In his own wisdom, Mazimba zero. Akabekera Ogembo 80 million, enyororo ngote nare bono atebe na epresident yatete na beka nini. Kwana aye ogokwana eki ndakwane totagete Omosibia Aye kwana aye amang'ana ao. Atebe aetetea kabisa naki atomerwa. Yes. Lakini that is the situation na abanto bande ba Masimba and I even told the governor yesterday Naende ekiagera funny, aganchana mariogo taiyo, naende aganchana tibwati infrastructure, naende aganchana tibwati banyagitari, lakini manya nere oganeiri kobeka ebinto etari inche. So nte nkore iga, ase chibesa chie chie amang'ana health, ekero twakeregwe ebudget, kero kero babenyororo baikaranse bagakei bagatoma chibesa chiria echio ninche nateba, Natigarete na na 3 million, nkabeka 1 million edispensary ya Ramasha, yaani eria health health facility eria ya Ramasha korokwa health center, nkabeka edispensary ya Gekonge 1 million, nkabeka na Metembe echake because we have a structure ere ororo ere established, omweshimiwa Muhindi abegete riria health konya etaraba developed, riarenge omochumbe, agatwagachera akanyomba iga buna aka health center, gakonye abanto be region ria Metembe. Nero nababekere 1 million, erinde nere echake, echakere agwo, so that now natokona gosuka gochia motwe, nabo ng'o nagobamenta 1 million, 1 million, oise kobaa 1 million every year, Yes. by the time togokora emiaka yane etano, nabo okonyora chifacility echi chiabeire estandard. Lakini as we talk today, Yes. Masimba Health Cent level 4, Yes. tebwati besa, Yes. because Because of standardization eri twabete na chibe standardized omogabana nere oganeiri korora nkai akong'usa chibesa korwa abekere masimba chibesa chitari inse ya 30 million 40 million nere erosiwe ebekwe ebinto ebi natebire and tinkorosa ning'ende komofa komo kofaitera abanto bande buna nya ma na masimba nere erosiwe. Alright, Mheshimiwa Boss Mwene gokoinyoria ase enchera ya bene Omweshimiwa Peter nigo arenge iga kwa niaba y'abakichikura Ba ewodi yaye ya monyerero, na eng'ana eyio labda ng'a nigo atomire, nigo nare gwancha ng'a eyio torayetiga. Nigo arenge iga kogwatigecha ewodi yaye nakwane ekero tonyare koba togokwanera Nago- amo. nara na gotetea na- ne government. Gotetea government. Alright, nare goteba ng'a Amisi, mhm, ekerengerio kiane gochia ase abanyakondo iga agoteba buna nigo um, ah, Aha, ekera abanto bagotwara agoteba ng'a let everybody know that by having many contractors leads to duplication of roads example Kera KTDA na county ebinto buna ebio ngagete nekerengererio ekia oyomo bwa ababwatani iga iga narege korwa ng'a Castro Ntago korwa chinsemo chia Mwembe oteba mbuya mono abaheshimiwa ase eng'encho y'enkwana eyio mobwate emambia ya bono. Tokwanere igoro y'enyagitari entararoro ndete omweshimiwa on board. Isite ng'a nkwabegete budget yago nerieta nyarete koba egoikeranigwa mweshimiwa boss Riria. ya o go upgrade enyagitari Na, na, nateba iga, the money we get as an allocation to each ward, Yes. eche chinke. Echire chinke. Egento ekorokwa standardization of level fours, eyio ne policy twa adapt as an assembly, na chibe standardized to a level chireng'aine. Yes. Narwa example na mazimbe gane ikoba buna Nduru, ebe buna Marani, those level fours have been upgraded to a standard eria ere required by the international standard on Echi chibesa chinyare koba chikobwatwa korwa ase eassembly gose ase No, no, no. What what happens? What happens? The governor lobbies for money Alright. from donors like World Bank, Yes. and then the, he can even lobby money from the national government. He can say, "I have raised 100 million from this source. Can I get another 100 million?" So that bono masimba egu 200 million. Alright. With 200 million Amisi, that hospital will be changed for good. Ekonyoa abanyagitari baisaine, enyore emochari, abanto bande banyaribari batige koru riamichoki korusia emebere keroka, baruserie masimba, etware egento gekorokwa maternity wing, etware chiward so that ebwate male ward wing, ebwate female ward wing, because that land is there. That land is there for that development. Alright, Mheshimiwa togokwanera ase obwenkegima igoro y'amariogo abange mbare bakona goteba mm nabo abarai. Anene korwa ase oboteneneri bwe county babe ng'a amariogo nkobwatwa kware after every given period of time ase chinyagitari chiabo especially ase ward yao ya Monyerero. Rero iga totebe ng'a twachire one of the health centers emambia bono. Morwaire naro rochire rogoteba omotunga ong'ati ore nanyara koba gakonyora panado yere painkiller? Mbuya mono ase ribori eri kwamborire, ntagete goteba ng'a ase amariogo aya in the budget we had put 142 million Yes. chiokogora amariogo. But togacha toka realize naende ng'a it is not enough, ase supplementary we added another 50 million. So mostly amariogo aya nkoba are flagged buna bono aba flagged about one month ago, akaenda ase chi dispensary chiaito ne chi level four. But I want to say ng'a ase amang'ana ya chi dispensary echi chiaito, okonyora ng'a chi dispensary chire ororo chigo serve a lot of people. Naende ideally edispensary ebwenerete go serve to 5 kilometres kwanyora edispensary ende na binto binde. So kwanyora ng'a abanto aba for example onye amariogo abegere projection iga abwenerete go serve abanto for maybe one month because of the population kwanyora ng'a abanto bachire egari baakire amariogo aria kwanyora ng'a amariogo akorire ki? Aerire engaki eria etaraika. Yes. So going forward we need to have at least more dispensaries in our wards so that amariogo kagocha edispensary A ayande aenda B ayande aenda C you can find ng'a at least ntobwate amariogo ago serve abanto bakorwa from those localities. Issue omweshimiwa akwana about standardization of level 4 hospitals is a very nice thing buna atebire but I want to remind him ng'a enyagitari ya Marani yagachire ne chibesa chia World Bank, enyagitari ya Nduru ne chibesa chia World Bank amo ne enyagitari ya Mosocho it is World Bank. So ekero twachete korigereria tokanyora ng'a at least chiabeire covered ne if ekwerende done came to an end. So teracha naende egenderere, it came to an end. Ntobwate chinyagitari chinde ekero tware gokora ebudget eye, ntwabegete 30 million. Tokarora ase eng'encho amang'ana ya Ogembo twayire chibesa. Ogembo is a very big hospital, nere ekobwatia KTRH. Naende namoerese amang'ana a Nyamache akonya go complain iga iga, Nyamache eyabekwa ase ogochia gokonya amang'ana a heart disease. Abanto base ba Kenya Airports Authority around last year bakacha ekero bachicha ororo tokaigwana ng'a we put facility tobeke buildings ororo barete equipments ribaga abanto bakoenda Coast General Hospital gochia korwariwa ororo amang'ana ya chinkoro bacha Nyamache bache korwariwa ororo. So we set aside 30 million, 30 million eye siringi chigochia gokonya omonto aye omonto okorwa for example ng'a omonto o Nyamache oka. Nabo ogotoka nigo obwate heart disease from Masimba Ogende nyamache, onyore abanto baria bare specialized bagokonye. So it was a just just ase ogokonya abananchi ba kawaida. Chibesa chinde twabegete chia level four, chi level four chinde twachiete chibesa. Buna bono South Mugirango ntwaete level four ekorokwa Chitago. Tokaa eye ekorokwa ng'a Gesusu korwa Nyaribari Masaba. Tokaa eyende ekorokwa Ibeno Nyaribari Chache. Tokaa Isecha. So at least chibesa tokachi distribute per constituency Irenga mware konya. to Ochorore budget, you are a member of the budget and you know tari gosa kofura you are a member of the Say the budget. figure, say You the are a figure. member of the budget. Bono ngocha gokoresa ende ko Say the figure. Number 2, mheshimiwa boss natenete agateba ng'a Masimba olobiri 100 million chigocha gokonya nyagitari ya Masimba. I've never said that. So we are waiting nere chiaye chiche chikore egasi. At least we don't need to depend on the national on the county government. Yoka gwakwanete ng'a nobwate 100 million gwalobiri I've from the never national said- I've never government. said So that. tikatoganye nere torore. Nonye chinyagitari yane esecha, I'm also engaging my member of parliament. We did a proposal, togakora eproposal togateba ng'a nabo togotoma ase ministry of health tonyore more funding. So before torache ko rely nonye county government because nomanyete resources are scarce, you can also look for other ways Yes. onyore chibesa chinde chiche nyagitari buna riria gwateba 100 million okoreta amasimba, kora eproposal eyio toganye chibesa chisoe. Alright, mbuya mono sana mheshimiwa, totaragenda ase enkwana ene ndoche chidakika chito chirire kabisa nare gogoteba ng'a amang'ana a devolution especially esector ya obochenu iga akoretwe premature. Can you agree? I have always said that in health is too big for counties. They actually the counties have messed up the health sector in this country. If I give an opportunity to propose again, nabo ngoteba natiga health ere nase national government Yes. ango chinyagitari mbuya chigokori ande mano gokana buna I have never said anywhere inche ebinto biane bionsi pi ebire in my Facebook page Buna ngokora kende gionsi, ngoteinde abanto eki nakorire, nonya neki mbangete. Nana goteba ng'a ninche lobby for 100 million, Yes. I think enyora orarotete igoro, but that dream is, is a good one. Is a, is a good one. Iga, Mheshimiwa Nyororo, Mheshimiwa Boss Mairwa nore iga okwanire ng'ana eyio naende onyekanire ase embeo ng'a nakwana ng'ana onye ekeene. nekenyora ataraike amang'ana Ah, ayio yes. nateba ng'a is getting 100 million ecounty netamwa chibesa nkonyora 100 million That's a akobeka lie. masimba Alright. Anyway, neng'ana omweshimiwa agokwanera igoro ya obokoreri anene bw'obochenu nkagete ng'a buna eserekari mogoisaransa buna ebudget koenekia buna manyare koba mogosioria na koigo koenekia ng'a manyare koba mogosira esector y'obochenu. Eng'ana y'omorero kegima ah, mweshimiwa. Tindairaneria riogo devolve health. Devolve. Yes, ase obonge kegima gaki. Ndagete goteba ng'a health mbuya yabete devolved naende katiba yaito yarositigwe na abanto abang'aini sana. Ekero ogoteba ng'a omanyete ko devolve ebinto na okobika iga aria mashinani. Currently nimbwate dispensary ekorokwa Nyandiba courtesy of the county government, nimbwate dispensary ekorokwa Megogo courtesy of the county government, korosia inde chidispensary chinde isato courtesy of the county government. So nabo okonyora ng'a ebinto ebi biaikereire abananchi nsa aaria. Number two, buna amang'ana aya amariogo, intwe buna to represent ko ko represent ecounty, ase ogoteba ng'a to devolve kera egento, naro bagoteba ng'a to devolve ECD, yaani toiranie ECD to the national government, gwachire Otigarie oire health ase national government, kwarora chipara chia kera chibwenerete koba echia county government, chire ase national government, then we will have nothing to do. So egento nagoteba nkeri ng'a let us put the structures in place buya, torigererie ntorora ng'a obokurumi bwabeire, ebinto biria bire ororo bibe utilized buya. Buna bono nyagetari ya KTRH ere iga iga, it is doing well. Noise kogenda bono iga nonya obosafi bore ororo, ebore hali ya juu kabisa. So ecounty government echi chiaito chionsi pi chire Kenya, egento ndasabe nkeri ng'a tiga tokore proper utilization of resources echi tobwate, Kwane ki ng'a obokoreri bwaikeire omwanaichi? Ing'ana y'omweri o kegima omochie bagoteba ng'a Saint Mark's mokoronywa, Saint Mark's mokorogonywa, nakio kere ekelasi kere under construction kia ECD. Kero kende ase ebudget eye omorobiri noro obegete onyare koba okwenekia buna ebirasi binde ebinge binyare koba bikoga. Mbwate ebirasi bitato ase ebudget eye iga. Ya Suguta. Ekerasi gia Suguta, Musisa and Riabigutu. Yeah. How soon do we expect ebirasi buna ebinyare koba bikore omochie? Yeah, as soon as, you know, you know, once we have put ebinto ase budget, naende biaitirigwe ase assembly, the executive should work in speed, even enyororo knows. I, I, I play no role again to ensure, I can only be following up. As at now, we did a supplementary, you know, you cannot spend eh, once what is supplementary, naende etaraba approved. Alright. So we are waiting ebe approved. I know it was uploaded the other day saa nane na kitu. Yes. We are waiting approval from the control budget so that naende county yancherwe ng'a ego go, go spend. From there now we know the departments, the departments that are in charge Yes. must do it in speed, bakore tendering, abanto baegwe chitender echio, bakore ebirasi ebi buna ebi mbegete bitato, at least tong'ee gotwara ebirasi bia ECD ase ericho ne ase eward yane ya Masimba. Alright, obomo bw'omogusii, abaishimiwa, nabo bono ntagete tokwanere tokorere chidakika chitochierire kegima. Ase obwango iga, eng'ana nero yanyara koba egokorekana ase econstituency ya South Mugirango, ntwara nonya abaimosio mbesokia Gati yabo ase entunda entang'ani kegima buna omoraria nkarora ng'a banyare koba bakobweka okobwatana okomo ase chinsemo chionsi emerengo yonsi ya eserekari ne rikwamera ria eserekari bakogikeria egekora buna ekio. Mweshimiwa Boss Mairura, tinkorochi ase egeikero keria aba MCA baria boigo mokobwatana nabarobwo korwa ase ensemo ya UDA emineti ng'a still aye enkoro yao tochieti kororoba ng'a onyare koba okogikeria ensemo buna eria? Inki inki gwataete nkikeri? Of course, what happened there, nomanyete. You know, what we They can say, supporting egento Yes. kiabete. what we can say, the governor and my good friend Silvanus Osoro, they have worked in parliament Yes. for 10 years pamoja as member, yani Osoro arenge 5 years, noyonde narenge ororo For 10 years. for 10 years. Yes. Lakini there's a time baomberanete bunge bagakora egasi amo buna Buna abachumbe, oyomo oyo Dagoretti, oyonde oyo South Mugirango. So abanto aba babere mbamanyaine buya sana. Let them have coffee, they talk. Egento egento Nkogeikeria are gose ngosupport are Alright. tiaratoe stand No, no, yaye. inche About the nkomoboria incident. amabori naende nkoiraneria are omweshimiwa ngochande asore. Anyway, you have your time. Mhm. So I've said they, they need, abwo nabanto bamanyaine, let them talk, barore naki tokoira ecounty yaito motwe. Yeah. We should not, we should not be fighting and here me and you and Enyororo we have no right to castigate anybody and say oyo nere omochege oyo ta- abanto abanto mbamaete omonto omochege Omochege. let the, let the people judge but me have said Osoro and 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 the governor eh, baikaranse bamanyaine buya mono kera omonto namaete etabia oyonde bakwane tosuke gusii motwe. Mheshimiwa Nyororo, inki gekogera mogochegeria abande goikera labda bagokwana ng'a atebire tibatware ekofi baisaranse kwanyora ng'a labda ba MCA Riswali kwa tobatebi riswali kwa ngori yarenge very straightforward. Alright. What can you say about the incident? Igare gochaka by condemning the incident. Eh? Inche ndete goteba ng'a No, egento the kiare on, bari on my behalf. Yes. egento kia bari South Mugirango na egento kiarete obosooku obonene mono. Naende nimanyete ng'a omweshimiwa Bostar agokwana ase eng'encho osoro nere omwalimu oye, so maybe nere nabo oranyore ng'a chitactic echi chiatumegete aria nere nachi agocha otumeka, lakini ntagete komotebia ng'a chiituri ne chingaki. Yes. Egento keria kiabete na egento kia obosooku obonene mono. Ekero omonto achire gokonya abanto especially abanto bare abataka, most of these people who are coming out for bursaries are very poor people. Omonto atari konyara goakana nonya ne school fees ya 2500 ye day school, bagacha banyora akabesa aka agake kabasapoti bache kogenda bosio. And number two. Intwe all leaders should work together. Nonye inche ekero omo MCA nanyorire ng'a maybe abanafunzi buna natebaga we should give one person per family, nyore ng'a omojumbe nabwate CDF akoena naye naende the next student, igo nkonyire eburden eye. Igo nonye omo MCA oyo goika ng'a ward, kero are koenana ebursary iga aria South Mugirango, ngokonya arenge omojumbe osoro, eburden eye enene ase chibesa chiria chichaisana. So egento keria kiabete, tokarora ntwaroche eclip buna kegochaka, buna omheshimiwa governor agokwana, agoteba nonye okaribisha tore omorai onde bwensi ache akwane. Ake igo eburuburu egochaka gototokea korwa magega aria. Mwaroche mpaka omo MC oyo okorokwa Paul Okomba, kagoteba ng'a aye Osoro tiga, Osoro segi yaya, which means Osoro nachete iga aria buna bagoteba, agacha ne chibunduki, abanto bache koraswa. Imbobe sana, kwaroche omonto nagetwe risasi iga aria ogoto, eke negento ekebe sana. So I want to say, ngwakora ngaki chiao, tindakora, tindakora ngaki chiao, tinda tindakora, ekero gwakwana ting'i interjecteti, okong'a taibo nkwane. So nagoteba eke negento ekebe. Toise kogenderera iga buna gusii, we are headed in the wrong direction. So nare gosaba omweshimiwa Osoro, asoke asabe abanto ba South Mugirango amaabera. Naende ekero tore chibunduki chigocha iga aria omonto agoakwa risasi next to the governor, eyio emineti ng'a governor batageteti. Twarorire abanto aba bakorigia governor mara mange, omweshimiwa mbataka kobeka impeachment motion, bakanyora mbabwati numbers, amang'ana amange akwanirwe, mpaka yaikeire iga aria. It is very bad because omogavana bweka are gocha koba injured nabo kware gocha konyora ng'a Kisii has gone into a crisis. So leaders abaito especially Osoro tiga ache clean asabe abanto amaabera egento keria akorete negento ekebe. Alright, Mheshimiwa Boss ase obweng'e kegima neng'ana kero kende egenderere koba gegokorerwa obotuki neri ritwe nare koboria ebirengeri biaino because ntomanyete ng'a the relevant authority still negenderete koba egokora obotuki. Yeah, omanyete inche ning'anchete komenyera ekeene, Enyora ore abagoe contradict, okwanire na na nokombo narangeretie osoro. Nakwanete ase clip eye. It's okay Nakwanete. nakwanete. Na it can be played, Egento nkere nakwanete. naki na inche ning'anchete nokombo narangeretie na osoro. Lakini bicha tero neyemo egotorokia osoro gose naro gose video. Number two, nono oyio namaete. There's Ebisa nowhere. nero, ebisa nero abwate Atiga oborimo pistol. torentere. Ebisa nero. Number two, I want to tell you without fear of contradiction, monto taiyo oakire risasi South Mugirango. Risasi ndikogoaka goto. No, let's not lie gochia ase abananchi ba Gusii. Monto taiyo ororo noyomo ogoakire risasi. Number three, abanto bagoshoot and we can play clips iga, Yes. is only media monto ataeti kotebia abanto ekeene. Abanto bagoshoot amasasi na abanto ba gavana. Alright. The clips are very clear. We have not seen monto bwa osoro ororo noyomo because abasigari ba osoro nimbamaete kagoshoot. Actually oyomo akorokana gakwebacha amagena. Lakini abanto bagoshoot naende oyomo nare oshutetie amasasi amange na abanto ba gavana. But as I've said, those are serious leaders be county eye, mbamanyaine buya mono, kera omonto namaete etabia ya oyonde, tiga baikaranse bakwane so that Nonya ntagete goteba give ng'a peace. abanto barochekaine iga aria ase clip eria, babwate chibunduki chinene. Lakini batari goshoot. Chi AK47. Lakini batari Obwate omonto goshoot. mpaka efisite iga aria ase eduka, Yes. obegete eshati endabu. Lakini Ase batari clip eria. goshoot. Naende abanto aba, moroberi oyo moche monto gachete agachaka koruta amasasi naria abanto batamete. Monto tari koruta igana abanto batame. Aya, So egento kogokana ng'a monto takiri risasi goto, you were not Ogoto, there. wakwo risasi Naende ogoto, nonya risasi risasi riwakwo ritareka ogoto stige. gaki, risasi enyoro. Mbuya mono abaheshimiwa nabo ekonyarekana kero kende aya nebirengererio tu bia abaheshimiwa abwo twanyare koba togosangana barabwo ime ye studio Ndizi TV korwa kete amo nogoikera chingaki buna echi. Mbuya mono abaheshimiwa ase okonyora ribaga riaino Asante, asante sana, thank you, ribaga thank you. riago Goikera gokwanera emeroberi y'amagenderero ase ward yao ya Masimba, Mheshimiwa Peter Otachi, asante sana korwa ase ensemo gose ward ya Monyerero, kwene ekero naye koba gokwanera eng'ana yao y'omwerio. Mheshimiwa, labda toranyora ribaga riokoganeria abamenyi ba Masimba omwaka omoyia bw'amagenderero? Abanto bane nabarikere chimessage bonsi pi, nkabatebia happy new year, Yes. and baria batanyorete saa zingine esimi yarimete, tiga yarimete, I want to tell them happy new year, Yes. and mbatebie nimbanchete, batosabere, Omonene atoe chisemi na obong'aini chikuru igoro, tokore abanto baito egasi y'omorembe, naende ekororokana, yeah. Ebunge nkoigoro ere omoswada ogo labda omotang'ani oranyare koba okoira ase egeikaro gi'ebunge korwa ase ward ya Masimba. Tumejipanga. Tarehe Tumejipanga. Tumejipanga. Alright. Narudi bunge on 14th February which will also be my birthday. Yes. Na bunge ekoigora 13th February. So tunarudi all the time all of us we are tuko recess. Alright. Enyora oyo arabugete bado korwa bansereti bado ni school. Negasi. Recess tore. Alright. Mbuya sana. Mheshimiwa. Mheshimiwa mbuya mono agokwana, inche tiga ribaga eri koganeria abanto bane happy new year. Yes. Bono omwaka tobwate ogosemeria okonene, naende nare gosaba ng'a abanto baito abarai bonsi tiga tobwaterane, naende tosikane buna abarai, ebe ochorire buna omobunge, sikana na omo MCA okorwa abwo, sikana na omogavana, sikana na omoseneta, tosikane twensi pi abarai bonsi tochorire because twensi pi ntwachete togasika mandate korwa ase abananchi baito. Naende ng'a togochi gokora chiproject chiaito tiga toigwanana so that ntogochi twanyora ng'a twatwarire twa collide chigochi koreta chisegi chitaiyo. Nkoigora tore ebunge tarehe kumi na ine ng'a twensi recess tore, buna omweshimiwa ateba nakire suspension, naende nachiete court, naki ekina kiaye kerategererwe court amanye koirana, igo ntoramoganye ake totebe gochia omotienyi o kane gochia oyo o gatano, omanye gocha gochia ebunge. Lakini nomomura omuya are, nimaete ng'a kagocha gocha nabo togokora egasi ere engiya. Igo tiga ng'anerie abagusii bonsi pi ng'a mbuya mono tobe patient, buna mwaigure ntobwate challenges, chiamang'ana ya oko execute because of obvious reasons, lakini nimaete ng'a ebudget buna egocha koera by 30th of June nabo okonyora ng'a to implement mpaka nonya ebirasi biria yateba nabo ogocha konyora ng'a biakorirwe. Mbuya mono sana. Alright, tiga mbabwate okero mo omweshimiwa boss nochisimine chinyinge chiokogania goikerana ebinyoro naende rituko ria Friday motakere koba mwake chikambi gari ase ebinyoro naende mosiekerwe ebigita biogosoa ase chiwodi chiaino. Ki mokogenda twabaganeirie amaya akwania abegete ase Ndizi TV Asante sana. monyare Rema. koba mokogenda nemeroberi y'amagenderero obomo nobweng'encho anene obomo bw'omogosi. Mbuya mono omwancho morige naye twanyare koba togosanga amo naye korwa kiete chi sms chiaino ebirengerio biaino na amabori aino mwanyare koba mokobwatoka iga iga igo yare y'eng'encho kegima twanyare koba tokobwaterana amo nere Dorcas Kemuma naboigo Joshua Uta oyonyare koba akwenekia buna eriogi ne chibicha chianyare koba chigochera ase enchera y'oboikeranu. Rieta riane nkorokwa Joshua Damisi, nakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberio ime egetaseni kia Ndizi TV. Ndizi TV.